Wel, helo Marged, dim ond gair bach. A I ddweud diolch wrtho ti am fod yn ein arweinydd lan yn Park Slip. A mwynhau cam ymlaen. Hefyd gyda y Zoom yn ystod misiau diwetha. Ni wedi siarad am pob peth o dan yr hael. Ac rydw I yn flin dyfo ti yn gadael. Ond pob lwc yn y swydd newydd a'r dyfodol. A gesa beth I sy gyda fi yma, ond y reis pwdin. Hwyl fawr i'r Marged o ddiosyw. Hwyl fawr. Diolch am eich cefnogi a help gyda'r iaith. Dwi'n wedi mwynhau popeth. Dwi wedi sgrifennu dipyn bach o limerick I dweud rhywbeth am di. Daeth mech o Fenter Bro Ogwr sy'n helpu pobl fel pontwr I wneud y daith. I ddefnyddio'r iaith efo pwys am gomiaf siaradwr. Hwyl am y tro. Byddwch yn ofalus a dymuniadau gorau. Wel, diolch yn fawr iawn, Marged, am eich croeso yma ym Mhenybont. Ar ôl I ni ymddeol, roedd ni eisiau symud yma I Mhenybont I ddefnyddio'r iaith, I ddysgu'r iaith unwaith eto. A doeddwn ni ddim yn siŵr sut oedd ni'n mynd I wneud hynny. Doeddwn ni ddim wedi clywed am menter a pethau felly, ac yn syth. A roedd ni'n ymuno dosbarth Cymraeg ac roedd gennym ni cyfle I ymuno tŷ efo pethau menter. Bore coffi, cerdded ym Park Slip, gwneud llawer o bethau, dawnsio yn y dref, hyd yn oed cwrdd â'r Welsh Whisperer hefyd. Ac oherwydd yr holl gwaith menter, Dyna ni wedi mwynhau, dyna ni wedi datblygu ein iaith a dyna ni wedi cael y cyfle I ddefnyddio'r iaith efo pobl yn wir. A felly diolch yn fawr iawn a pob hwyl, pob bendith ar dy dyfodol ti hefyd. Diolch yn fawr. Siwmai Marged, Ann Rhys yma, hoffwn I ddiolch I ti am dy help di dros y ddwy flynedd diweddaf
gyda'r grŵp cam ymlaen. Mae'n hyes i y teithiau cerdded a choffi eich achenau yn Park Slip. Diolch ychwanegol am y grŵp ar-lein sydd wedi rhoi cyfle i fi i siarad Gymraeg yn y byd go iawn a'n ystod y gloi lawr. Hefyd i gwrdd â ffrindiau newydd. Pob lwc yn dy swydd newydd a gobeithio gall y ti gwrdd â ni am dro achlysurol. Cadwch mewn cysylltiad. Ann. Helo Marged, Jennifer yma. Dwi eisiau dweud llongyfarchiadau ar y swydd newydd a pob lwc i ti hefyd and i dweud diolch yn fawr iawn am y holl helpu ym Mharc Slip ar lain hefyd. Pob lwc yn y dyfodol gyda ti a Mali hefyd a'n gobeithio welwn ni yn cymbo hir. So, hwyl, pob lwc, bye! Siwmai Marged, dwi yma. Mae'n braf heddiw. Mae'n heilog, mae'n doim, ond dwi yma ar fy mhen fy nhun. Cofia ni Marged, a dod yn ôl ambell waith. Diolch o galon. Cam siarad â si am y hael, a mae caffi wedi cael heddiw. Dim deisen heddiw.